Pozdrav svima! Dobrodošli u video gdje ću vam objasniti kako da prebacite sve podatke sa svog starog Samsunga na novi. Da pređemo odmah na stvar. Potrebno je da pokrenete svoj novi telefon i zatim u podešavanjima pronađete opciju nalozi i backupovanje. Zatim prenesi podatke sa starog uređaja. Možda će vam zatražiti da skinete aplikaciju ili da je ažurira. To prihvatite, bilo na starom ili novom telefonu. Kada se to završi, kliknite na još, zatim na nastavi, onda opet još i dajte aplikaciji sve potrebne dozvole. U ovom prozoru, na starom telefonu, kliknite pošalji podatke, a na novom primi sadržaj. Zatim, pošto je uređaj sa kog prebacujete podatke također Galaxy, kliknite na Galaxy i pošto se podaci prebacuju Bluetoothom, na oba telefona kliknite bežično. Ponudit će vam da isključite internet da bi se podaci kao brže prebacili, međutim, po mom iskustvu, to skoro da ništa ne znači i ja uglavnom idem na otkaži. Sada telefoni traže jedan drugog i kada se pronađu, pitaće vas da se povežu, što bi trebalo prihvatiti klikom na poveži i ovaj prvi ciklus je samo provjera podataka koji se prebacuju. I kada se to završi, imat ćete nekoliko opcija, a vi birate onu koja vam odgovara. Da prebacite sve podatke, druga opcija da prebacite pozive, poruke, naloge i kontakte i treća opcija prilagodi, gdje možete izabrati više stvari, na primjer kontakte i fotografije ili fotografije, aplikacije i kontakte i ostalo. Mi ćemo sada odabrati da prebacimo sve podatke. Kada kliknete na naredno, pitaće vas da prekopirate naloge, kao što je Gmail ili Samsung nalog. Da bi ovo prebacili, morate imati šifru za zaključavanje ekrana. Ako je nemate, neće vas ni pitati da prebacite naloge iz sigurnosnih razloga. Ako imate šifru i kliknuli ste na kopiraj, sada trebate uneti tu šifru za zaključavanje ekrana. Kada je unesete, opet kliknite na kopiraj i kada se to završi, odmah počinje i prebacivanje i ostalih podataka. To može potrajati od 10 do 60 minuta, nekada i više, u zavisnosti od količine podataka. Preporučujem da izvadite SIM karticu iz starog telefona jer mi se dešavalo da poziv prekine proces prebacivanja. Ovdje imate i opciju ako želite iz nekog razloga da prekinete proces ili ako želite da pratite kako proces napreduje, na oba telefona označite ekran ostaje uključen. Biće vam prikazano preostalo vreme, samo imajte na umu da nije baš najpreciznije. Po završetku prebacivanja na starom telefonu kliknite gotovo, a na novom idi na početni ekran. Primetit ćete da još uvijek ništa nije prebačeno, to je zato što novi telefon sada skladišti i raspoređuje podatke koje je dobio. To opet može potrajati u zavisnosti od količine podataka. U međuvremenu vam je izašlo obaveštenje da dovršite instaliranje aplikacija, u pitanju su Samsungove aplikacije koje ne dolaze odmah sa telefonom, kao što su kalkulator, Samsung Health, Notes i ostale. Izaberite koje vam trebaju i kliknite na potvrdi. Primetit ćete da je raspored ikonica isti, fotografije su tu, kontakti naravno, a u neke aplikacije, kao što je Instagram, se morate sami ulogovati. Evo ovako izgleda prebacivanje podataka na Samsungu. Vidjet ćete da nije komplikovano, ali ako naiđete na problem, pišite nam u komentarima. Ukoliko vam treba pomoć oko backupovanja Vibera i Whatsappa, pogledajte videe koji su sa strane. Ako vam je video bio koristan i svideo vam se, lajkujte ga i pretplatite se na naš kanal za još ovakvih sadržaja. Aj, čao!